For day one, nos a kuminsá ku análisis nan kuminsá tuma, nos ta bai sigui ku e control di tráfiko, riba tur front, nos ta bai, i bo ta mira tambe diferensia kaba di aktitut i komportashon di hende. Mi sa ku nos ta perfekto, pero si bo ta mira ku tin sierto adaptashon, bo ta mira hende a kuminsá papia erover, ke men e trabou ku polis ta hasiendo ta dunando efekto. Esei ta un. Number dos, nos ta bezig den sierto análisisnan, análisisnan pa nos yega na kambionan di lei ku lo mester yuda e proseso di investigashon na momento ku tin kosnan ku no ta bon. Tambe ta esei ku nos ta bezig hasiendo e momento aki, análisisnan pa mira kon nos ta yega na sierto teknologia ku por yuda nos redusí sierto risikonan. E lo oumentá por ta tambe hasta entrada di gobièrnu na momento ku hopi mas but ta bai kai, pero e meta prinsipal ta oumentá e seguridat, redusí risiko i ya un bijvangst ta ku por ta hende bai e proseso bal ku no ke tende. Awor minister, esaki ta algo ya andando of mester bai hasi cambio di ley, mester bai parlamento? No, tin cos andando y tin cosnan cu mester hasi cambio di ley tambe, pero tur e proces ta en gang. Nos tin un comision special tambe di seguridad di trafico cu a wordo activa fei basta siman pasa inmiddels, anto bisey tambe nos por nos ta anticipando riba cierto conan.